Bonsoir à tous, ou bien bonjour. C'est selon, hein, ça dépend si l'émission est diffusée la journée ou le soir. On est dans l'émission Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Dans une émission où on est en pleine ou en totale intimité ce soir même avec un artiste de La Réunion, oui, de l'île de La Réunion pour ce soir. Il s'appelle Guy Noël. Il vient nous du sud de l'île de La Réunion. Té, mi yèm di l'île de La Réunion. On dirait mi yèm l'île de La Réunion, non ? N'est-ce pas, Guy Noël ? Oui, bonsoir tout le monde. Bonjour tout le monde. Mé ou na rézon, hein, parce qu'il faut aimer, hein. Des fois bonsoir, des fois bonjour, c'est selon, hein. Et dans le sud là-bas ousa ou vien konmsa laba la, hein, si i paré ke dan in landroi la, pa ditou la nuit, na rienk solèy. Un peu comme il existe dans le sud de la France, là-bas, ils appellent ça le pays du soleil. Dan in otorout, i apèl l'autoroute du soleil. Mé kan sa va dans le sud de La Réunion, konmsa, konm sé zot la, néna solèy osi, bonpé laba. Néna bonpé solèy parske, ben, premièrman, parske sé vilaz Papa Bondié. Ouais. Premièrman. É dézièmman, na tèlman de shantèr laba, donk i amenn solèy partou. Ouais, ben, sé pou sa ke laba, tout le moun i shant, hein, parske Saint-Joseph, Papa Bondié, donk tout le moun i shant laba, hein. Exactement. Guy Noël, Guy Noël. Ah, ou, Guy Noël, ou shant séga. Ou shant séga love, séga piké. C'est ça. Pa tro maloya, pa tro reggae. Pour l'instant, pas encore. Pa tro seggae, hein, pa tro d'ot mizik parske ou yèm out tradision kréol. Mi yèm mon tradision, moin la komansé osi, mi fé osi dé slow, hein, donk na bonpé de pèrsone i koné amoin osi koté slow osi. I vann ankor slow konmsa la ? Difficilement. Ah bon ? Difficilement. Mé bon, sé pou sa ke, ben, apré, na le séga love é ouais, ouais, voilà, sé sa, hein. Alor, dan out bann morso k'ou la sorti sé dernié tan la, la u pa mal de morso ki la bien marshé. Moin, moin la koni inn i apèl Réunionnaise, hein, donk sa la bien marshé osi, mé na d'ot. Avèk in album k'ou vien sortir dernièrman, i apèl koman ? Ben, la, le dernier album ke moin la sorti, sé Quand le son i lèv. Voilà, Quand le son i lèv. Après, entre-temps, c'est vrai qu'il y a d'autres titres qui sont sortis, mais pas encore, mi diré, d'album dernièrement, là. Ouais, ouais, ouais. C'est un jeu de mots, ça, Quand le son i lèv, la, parske kan solèy, parske sé in pé konm le son i lèv osi laba. Nou parl de solèy parske laba, dan, i paré ke na bonpé solèy. Koté zot, le son i lèv. C'est quoi ce son i lèv, là ? Écoutez, le son, alors, le son i lèv, pour moi, c'est quoi ? C'est toute la vibration, la vibration. Parce que moi, c'est quelqu'un de très enraciné de La Réunion, donc de par ma culture, de par, comment dire, de tout totalement, hein. Moi, lé très enraciné, donc voilà, kan mi di Quand le son i lèv, c'est toute la culture i lèv avèk. Konpran ? D'accord. Voilà, hein, é tout sèt kiltir-la, ou di ali, ou shant ali, hein, avec le cœur, ou pas le mésaz par bann shanson, dé shanson a tèks. Oui, tout à fait, ouais. Ouais, ouais. Sé ou mèm ki ékri bann morso ? Sé moin mèm ki ékri mon bann morso. Sé ou mèm ki zoué bann morso ? Non. Moin, dé mizisien. Mi donn in ti kou d'min pou konpozé in ti pé, mé sé vré ke zoué mèm, non, moin lé pa mizisien a la baz. D'accord, d'accord, d'accord. É la, ce soir, ou sa shant anou in morso. Premié morso k'ou sa shant anou, sé kèl morso ? Réunionnaise. Réunionnaise. Ah. Commence toujours par ça. Ah oui, toujours. Hein, par Réunionnaise, hein. Ce morceau-là, il date de combien de temps, ça ? Écoutez, il date de 2014. 2014, donc il fait 4 ans. Ah ouais. Il fait 4 ans, mais il marche, voilà, il prend pas une ride. Pourquoi ? Parce que, ben, nos madames de La Réunion lé toujours aussi jolie. Ouais. 4 ans en arrière, té jolie, mais plus ça va, plus lé jolie encore, donc, D'accord. Réunionnaise, hein. Il faut être amoureux pour chanter un morceau qui s'appelle Réunionnaise, non ? Écoutez, ben, mi pans ke oui, hein. Ah, oui. L'été. Toujours. Encore. Encore. Mi sava, mi lès aou avèk ce morceau Réunionnaise, là. Et puis après, dans ce morceau-là, nou nora osi d'ot pèrsone va vni dans in ti pé pou nou. Té, ben, mi èspèr bien, oui. Hein, Marie va vni dans in ti pé pou nou, Marie, Auréline, dans in ti pé pou nou, d'accord ? Lé bon, mi sava, mi lès aou, lé bon ? Lé bon, super. Ok, super. Allez, lé parti apré. Allez, pa, hein, nou revien tout de suite après. Mi kont si sa. Akoz nou koz noir konmsa, noir. Voilà, vi. Allez, mi sava, moin. La Réunion ! Sofé ! Pilé laba ! Dan nout ti péi na tantine, sa lé zoli oté. Le blan, le klèr, le maron, li lé fardé. Mé sé pa son far i amenn sa boté, sé son natirèl ki atir atoué. Sé son natirèl ki atir atoué. Dan nout ti péi, lé vré, la kalité lé la. Kan mi gard atoué Kafrine, mi konpran pa kosa kréol i sava rod laba. Isi La Rényon, zoli fi néna. Isi La Rényon, zoli fi néna. Out ti lèv sansuèl i aral amoin, out ti regar fou i anvout amoin, ton ti kor velouté i rann amoin fou, Rényonèz, mi voudré dir aou. Out ti lèv sansuèl i aral amoin, out ti regar fou i anvout amoin, ton ti kor velouté i rann amoin fou, Rényonèz, mi èm aou. Sofé ! Ha, ha ! Pilé laba ! Tu as du goût et des couleurs, il faut les valoriser. Ta simplicité, toutes ces qualités, il faut les garder au teint doré de ta peau. Le soleil s'épanouit et par ton regard, tu rayonnes nos vies. Oui, dans ton regard, tous les hommes s'oublient. Réunionnaise, tu es si belle, à en faire rêver plus d'un. À mes yeux, t'es la plus charmante, cela est certain. Partager ta vie serait mon plus grand bonheur. Je voudrais juste une place, ou bien quelques heures, juste une place au fond de ton cœur. O ti lèv sansèl i aral amoin, o ti regar fou i anvout amoin, ton ti kor velouté i rann amoin fou, réunionnaise, mi voudré dir aou. O ti lèv sansèl i aral amoin, o ti regar fou i anvout amoin, ton ti kor velouté i rann amoin fou, réunionnaise, mi èm aou. Eba ! Sofé ! Kisa la di na pa in zoli réunionnaise, hein ? Ah, oté. Ah, ah. O ti lèv sansèl i aral amoin, o ti regar fou i anvout amoin, ton ti kor velouté i rann amoin fou, réunionnaise, mi èm aou, réunionnaise, mi èm aou. Hé, hé. Mèrsi. Aplodi azot. Ében, nou revoilà, nou revoilà apré se morso Réunionnaise, hein, se morso ke la mark in épok, 2014, mé la, pa sèlman, puiske li la pas ankor 4 an, é mi pans ke sé in morso, kom on diré dan nout jargon, in morso ki lé prèsk intemporel. C'est-à-dire que les années pourraient passer et ce morceau-là sera toujours d'actualité. Ou koné, kan mi parl de réunionnaise, mi parl bien sûr de la jante féminine, mé kan mi parl de la jante féminine, mi parl de ma femme, mi parl des femmes, mi parl de ma maman, mi parl de mes sœurs. C'est vraiment, voilà, tu vois. La femme dans sa globalité. Voilà, la femme dans sa globalité. Voilà, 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 exactement. Mais bon, ou la shant osi d'ot shoz, ou na poin ke madam dan out vi, parske sé vré ke lé morso d'amour i parl ke de madam, bonpé de madam, mé ou na osi dé morso ki parl d'ot shoz. Ben oui, effectivement, mi dizé talèr justement ke Réunionnaise i fé vibr amoin. Donk, ben, du kou, ben, moin na osi in ti morso, sé Mon Vibration. Mon Vibration, sé la totalité. Ouais, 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 ouais. É la vibrasion, la, sé koi ? Sé ke kan ou shant é ke ou antann la bas ki rézone, é ke poil dan le bra i mont konmsa, out kèr i bat dé foi pli vit, la. Sé sa la vibrasion ? Sé sa mèm. Ouais, ouais, ouais. Sé kan ou san ki mont. Ouais, ouais. Kan ou san, kan ou antann shanté, ou san ta po ki mont si le bra, konm di banna. Ben, voilà, sé sa, sé sa mon vibrasion. Alor, Guy Noël, moin néna in késtion pou poz aou, sé ke, ou voi, défoi, kan ou fé in morso, kan ou ékri in morso konmsa, parske ou ékri tout bann morso, hein, i fo nou rapèl, hein, se bann morso-la, kan ou ékri, la, hein, èske ou koné ke le son sa vibré ? Alor, oubien sé in ti pé konm zoué a la lotri, ou konm in shèrshèr d'or ki shèrsh sa pépit, hein ? Sé in pé sa, sé in pé sa. Mé an fèt, moin, mi par du prinsip ke si mi vibr moin mèm èk sak mi ékri, si sak mi ékri i ariv a fé vibr amoin, ben, mi pans ke mi pé retransmèt sa, justement, tu vois. É sé konmsa ke mi travay, moin. Dakor. Kan mi ékri in morso, mi san ki toush a la po, i sava, ben, mi pans ke le piblik an fas lé... Ma vibrasion. Ma vibrasion. Hein, i fo pa èt bouré pou ékri dé morso konmsa. Oté, non. I fo pa fimé pou ékri dé morso konmsa. Fo èt a jeun. De préférans. Alor, ou ékri le matin, ou ékri le midi, ou ékri le soir ? Ben, na poin d'èr pou sa. Na poin d'èr pou sa. Ah ouais. Na poin d'èr pou sa, parske an fin de kont, la, i ariv, konm di banna la, kan la ou li désid donn aou lé parol la, lash le ti zafèr la, ben, la ou trap ou pran. Bon. Donk, i pé èt 8 èr, i pé èt midi, i pé èt 14 èr, i pé èt 21 èr, 22 èr, 3 èr. Ouais, ouais. Bondié la lans la mann sur la tèr pou nouri tout son pèp, pou nouri le pèp de La Réunion avèk dé mo. Li la nouri amoin, donk li la nouri mon piblik. Dé mo avèk dé shanson. Hein, ma vibrasion, mi sava, mi alèz, omoin. Hein ? Sé pa ke nou lé an intimité, nou dé la, poin pèrsone la, poin pèrsone la, hein. Bon, si navé poin Michel dèrièr la kaméra laba, si navé poin Miguel osi dèrièr la kaméra, lavé Julie osi lot koté laba la, na Marie avèk Hervé osi laba. Pi na tout toute la fami de Saint-Joseph. Oui, oui. Lé lot koté laba. Bernard osi, Bernard. Edwige osi, lot koté laba. É moin ki tann di dopi talèr la, nou lété an intimité, nou dé, ou lé pa vré ditou. Bin, nou lé an gran intimité, alor. An gran intimité, alor. É, mé mi sava, mi sava. Mi lès aou avèk se morso, mi lès aou fé vib nou tout, la, dan se morso, i apèl Mon Vibrasion. Mon Vibrasion. Alé, lé parti. Ha ha! Pilé! Tchoup, tchoup, li sa va. Ha ha! Sofé! Alon kouzin, alon kraz séga La Rényon. Alon dalon, vien amèt séga la dan linion. Oté kréol, nou tout alon donn la min. Na fé lèv ansanm le son nout séga pou domin. Alé, vien la, alon, pil nout séga La Rényon. Vien rant dan ron, la ral nout séga la an fizion. Nout solidarité, na lèv an avan, na fé roulé. Sa nout kado la vi, kréol, alon kraz ali. La mizik, sa mon nasion, sa mon pasion, sa mon pastan. Kréol, tiens, sa va, alon krazé ansanm, dalon nou sa grène dofé. La mizik, sa mon nasion, sa mon pasion, sa mon pastan. Kréol, tiens, sa va, alon krazé, na fé lèv ansanm le son réyoné. Na fé lèv ansanm le son réyoné. Na fé lèv ansanm le son réyoné. Hey! Na fé lèv sa ansanm, aswar. Oté kréol, vien mèt an avan ton fièrté. Dansé, krazé, largé nout son métisé. La shalèr dan kor. Ébin, nou lé la ankor, nou lé la ankor, Guy Noël, hein. Guy Noël, hein. Alor, Guy Noël, na dé shantèr La Rényon ki apèl Guy Noël, mé néna in ot shantèr ki abit a Saint-Leu, hein, nou fé ali in ti koukou an pasan. Big up, big up, voilà, Guy Noël. Ali, ali, rienk Zatanta, li. Ouais, sé sa, ouais. Dé Zatanta, mé eskiz amoin, moin, mi préfèr shant lamour. Mé Guy Noël osi i shant lamour. Oui, li la fini shanté osi avèk nou. Alor, parske sèt aprémidi, kan Hervé ma di ke, ébin, na Guy Noël i vien shanté, mé ma di, kèl Guy Noël ant lé dé ki vien, é i vien se soir shanté pou nou. Ébin, kan la di amoin Saint-Joseph, ma di tout suit, sé nout Guy Noël ki shant la rényonèz, mé pa ke, mé ki shant bonpé de shoz ankor la, avèk out album ki lé sorti dèrnièrman. Out album lé sorti an kèl dat ? Alor, mi diré ke le, anfin, koman mi di sa la, le dernier album est sorti en 2014. Ouais. Dakor ? La, nou lé antrin préparé in ot album. Ouais. Antrin préparé, donk le tan ke tout sa i mèt an plas. Donk, éfèktivman, nou na dé morso kom Mon Vibration ki lé sorti. Néna dé shanson kom Bra dsi Bra dsou ki devré sortir osi desi. Donk voilà, néna dé tit ki devré pasé, bien sir, desi. Mé pou linstan, lalbom lé pa ankor sorti. Dakor, alor, dan se proshin album ke va sirman sortir, ke lé pa ankor sorti, oui, na dé zinédi, bien antandi, parske na osi dé repriz, par égzanp, pou fé plézir a tout le pèp de La Rényon, la shanson rényonèz, par égzanp, parske sra osi remixé in ti pé kom fon lézot, oubien sinon ke dé morso inédi ? Non, sra ke dé morso inédi. Ke dé morso inédi. Non, non, sra ke dé morso inédi. Dakor, alor. Alor, avèk kisa ou travay komsa laba dan le sid, laba, la ? Parske dan le sid, i paré néna in pakèt shantèr, in pakèt d'artis, mé osi bonpé de mizisien. Bien sir. Alor, moin la u bonpé, bonpé de shans, mi diré, dan ma vi d'artis, de pouvoir frékanté bonpé, bonpé, bonpé d'artis. D'ayèr, bin, néna inn lé pa trè loin, Dany Mangata, ke lé zis dèrièr laba. Laba. Ouais, sé li ki fé in ti big up. Ouais, parske se soir, nou tann fé in orkès osi, oui, oui, mé sa, di pa pèrsone, hein, di pa pèrsone, di pa pèrsone. É donk, moin la u la shans de, dan mon ansien album, par égzanp, de travay avèk Jérôme Payet, de travay avèk Frédéric Joron sur le morso Kan le son i lèv, justement. É la, bientôt, bin, pou lé proshin album, nou na osi la shans de pouvoir travay, mi diré, avèk, koman i apèl, Olivier Vienne. Tonton Siro, mi koné pa, mi pans ke ou doi konèt kisa i lé. Donk voilà, nou na dé projé a mèt an plas, mé éfèktivman, donk voilà. Alor, kan ou parl amoin de sé projé, kan ou parl amoin de sé zartis-la, èske mi oz kroir ou pansé ke in zour ou lot, Guy Noël va fé sak i apèl in featuring, mé nou parl in ti pé anglé, nou la, ou koné, mé alé, in duo alor, avèk tèl ou tèl artis. Bien sûr, tout à fait. Ben, c'est prévu d'ailleurs. C'est prévu. Donc là, mi koné ke, par exemple, là, Olivier Vienne, justement, est en train de préparer un projet très bientôt, où on en a des chansons où m'intervenir moi-même dessus. Donc voilà. Bon, je sais pas si on peut encore parler de ça, réellement du featuring, mais il y a du travail. D'accord. Voilà. Donk, alor, fédéré d'ot zartis otour de ou, konmsa, lé bienfé, anfin, i rann sèrvis pou pouvoir éséyé d'amélioré out mizik, d'éséyé de fé grandir in ti pé out mizik. Oui, bien sûr, bien sûr. Ben, il faut, de toute façon, on peut pas faire la musique rien que pour vous. Ouais. Il faut, quand on fait de la musique comme ça, où on est entouré d'artistes, parce que Saint-Joseph, mon Dieu, nana. Kan mi parl de Ti Prince, kan mi parl de, nana, nana, Ti Prince qui était déjà avec nous aussi, là. Oui, tout à fait. Il paraît ke na dé zandroi La Réunion où néna in flopé d'artis. Mi diré mèm in vivié d'artis. Oui. Saint-Paul èk Saint-Joseph. Il paraît. Akoz sa. Mi koné pa. Figir aou, par kont, ke a in moman doné, na in artis la di amoin sa, la di amoin, Guino, la di, na in kou li la parti voir Dédé Maurice, donk Dédé, si ou voi anou, in gro big up pou ou. Ouais, ouais, ouais. É ou pé pa fé in big up à Dédé Maurice san fé in big up à Jean-Pierre Boyer. Nou lé dakor, nou lé dakor, bien sûr que oui. Ah, jamais. Et si tu veux, pour revenir à ça, il y a un artiste qui me disait, il me dit, Guino, il me dit, tu sais, un artiste de Saint-Joseph, hein, il me dit, voilà, na in kou Dédé Maurice la di amoin, Guy Noël, Guino, sur Saint-Joseph, c'est l'endroit où on peut compter les artistes au mètre carré. Ou konpran kosa i vé dir ? Mi konpran, mi konpran, mi konpran. Dédé, ou égzazèr in ti pé, mésyé André Maurice, hein. Au mètre carré, mé si lé pa au mètre carré, sé au 2 mètres carrés, mé É Saint-Paul, au 3 mètres carrés. Bon, mi lès sa osi parske ou fé in ot morso la, mé kèl morso ? Alor, le ti morso ki ariv, i apèl Oté Mamzèl. Ouais. Oté Mamzèl. Ouais. Lé bon. Bin, mi sava moin alor. Pa de sousi. Hein ? Mi lès aou Oté Mamzèl. Lé bon ? Mèrsi. Ok, alé, lé parti avèk Oté Mamzèl. Ha ha ! Spécial dédicace ce soir pour ma femme qui est juste là. Voilà. Oté Mamzèl. Précise ke ti morso pankor sorti, hein. Oté Mamzèl, non mi oublira jamé tout lé bon moman èk toi moin la partazé. Oté Mamzèl, oui, anou mèm nou koné konbien lamour sré de ont nou dé doi gaté. Oté Mamzèl, la vi koté ou sré si fasil. Di amoin poukoué anbras aou lé si difisil. Mi avou aou gaté, èk ou mi pèrd tout mon moiyin. Pourtan koté ou, sé la mi san amoin bien. Ma dékrosh la lune pou ou, ma donn aou lamour dou, parske de ou moin lé fou. Oui, mi èm aou, moin la fine tonm amouré, mé pa konmsa la gaté. Oh oui, de ou moin lé fou. Doudou, mi èm aou, ma dékrosh la lune pou ou, ma donn aou lamour dou, parske de ou moin lé fou. Oui, mi èm aou, moin la fine tonm amouré, mé pa konmsa la gaté. Oh oui, de ou moin lé fou, doudou, moin mi èm aou. Alor, èske mi pé antann azot tap in ti pé la min ansanm moin ? En exclusivité ce soir pour Kanal Austral, hein, ti morso lé pankor sorti, hein. I tard pa d'ayèr. Oté Mamzèl, out parfin i anvout amoin. Kan moin lé san mou, mon sèl dézir sé anlas aou. Oui, lé vré gaté, out sourir i fé krak amoin. Viv èk ou doudou sré le paradi pou moin. Oté Mamzèl, o fon d'out zié mi oi la mèr. Vien dan mé bra, ou va santir le bonèr. Mi resan pou ou gaté kan ou lé koté moin, mèm pou in instan. Mi vé gard aou pou moin. Ma dékrosh la lune pou ou, ma donn aou lamour dou, parske de ou moin lé fou. Oui, mi èm aou, moin la fine tonm amouré, mé pa konmsa la gaté. Oh oui, de ou moin lé fou. Doudou, mi èm aou, mi voudré tan marké se bon moman pou ne pa oublié tout sé dou instan partazé. Gaté fine ariv lèr. Ékout in kou mon fon d'kèr. Jour é nuit, mi rèv de ou, oui, mi rèv anbras aou. Ma dékrosh la lune pou ou, ma donn aou lamour dou, parske de ou moin lé fou. Oui, mi èm aou, moin la fine tonm amouré, mé pa konmsa la gaté. Oh oui, de ou moin lé fou. Doudou, mi èm aou, ma dékrosh la lune pou ou, ma donn aou lamour dou, parske de ou moin lé fou. Oui, mi èm aou, moin la fine tonm amouré, mé pa konmsa la gaté. Oh oui, de ou moin lé fou. Doudou, moin mi èm aou. Mèrsi. Oté Mamzèl. Oui. Oté Mamzèl, hein. Alor, tout sé morso k'ou fé ki tourn prinsipalman otour de la fanm, si ma la bien suiv out bann morso, mon inspirasion lé la. Ouais, ouais, otour de la fanm. Alor, moin lé trè ataché a mé rasine, donk, La Rényonèz an èl-mèm i inspir amoin énorméman. É ma la pa oublié k'ou la di amoin kékshoz talèr o débu de sèt émision, sé ke ou limit pa ou a fèr du séga love, du séga piké, mé kèlkefoi ou sa osi dan le slow. Oui, tout à fait, tout à fait. É i rann sèrvis sa kan ou shant lamour konmsa, shant slow. Oui, parce que en faisant des slows, ou, comment, ou donn diféraman. Ou donn diféraman. Donc, quelque part, une fois k'ou la fé des slows, kan ou fé du séga love, ben, ou pé donné justement la petite part k'ou la appris à donner justement dans le slow, donc ou pé donné diféraman. Vraiment, voilà. Le séga love, sé in slow avèk in ritm in ti pé pli akséléré. Séga pli lan, voilà. Voilà, séga pli lan é slow pli rapid, in slow pli rapid. Voilà, voilà. É zamé ariv aou fé du zouk osi, non ? Pa tout sa, non ? Pa ankor, par kont, dan ma famiy, sétadir moin néna mon garson, ki apèl Brian Singer, ke li, par kont, ben, li la suiv in ti pé papa é li fé, par kont, li fé du zouk love. Dakor. Zouk love, du séga dancehall. Donk, in ti big up osi a mon fiston Brian. Ok, ok, ok. Alor, Guy Noël, nou ariv a la fin de sèt émision-la é nou pé pa finir sèt émision-la san parl in ti pé dé jan avèk ki lé inposib de travay, hein. Ou pé pa èt artis tousèl, hein. Ou na dé jan otour de ou, hein, ki rann aou sèrvis, ki donn in ti kou d'min. Tout à fait. Ne serait-ce que des artistes, par exemple, hein, out madam ki soutien aou, anfin, mi di, tout sa, avèk ou, kisa néna tout sa, ki se soir la, tout de suite, devan sèt kaméra-la. Alor, on va dir, mi répèt amoin, mé lé vré ke moin la fé in morso i apèl Aime-moi. Oui. É ben, mon ami Dany Mangata la donn amoin in bon kou d'min dési. Donk, moin néna, an fèt, la, otour de moin, moin néna pa mal d'artis ke mi frékant sur Saint-Joseph, ki donn amoin dé ti, a zot fason, hein, a zot fason, dé ti shoz ki pèrmèt amoin d'avansé. Donk, mi san nomé, donk, anfin, Aurélie, Jérémy Waro, ke tout le moun i koné. Ouais. Nana, alor, mi parl de Ti Prince talèr, nana énorméman d'artis sur Saint-Joseph, mi poura pa sité tout le moun, mé, ben, tout sak i voi amoin, mi fé azot in gro big up é voilà. Dakor, super, alor, ok. É dé prestasion konmsa, de tanzantan, ou sa in ti pé fé osi dé prestasion, ou kit in ti kou la kaz le soir, de tanzantan, ou pran loto, sa va fé in prestasion par la, épi ou revien apré. Alor oui, bien sir, i ariv amoin asé frékaman. D'ayèr, kan mi kit la kaz, moin lé zamé tousèl, hein. Ouais. Madam, marmay, tout lé dèrièr. Ah, parske tout le moun i èm sa, donk, ba, ou koné, sé mé promié fan an mèm tan, donk, voilà. Voilà, voilà. É koman i fé pou zoinn aou, alor ? Si lé jan ki rogard anou la, la bezoin d'avoir Guy Noël. Atann, eskiz amoin. I di pi Guy Noël, i di Guino, non ? Ma la antann sa, la, non ? Pou lé zintim, pou lé zintim. Pou lé zintim. Ouais, ouais, ouais. Alor, koman i fé pou zoinn aou ? Alor, lé trè, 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 trè sinp. Donk, promièrman, nou na la paz blé, hein, donk la paz Facebook, hein, donk Guy Noël é Karine Grondin. É sinon, nou na mon niméro de téléfone. Donk, le 06 92 06 97 50. Dakor, alor, ok, super, alor. An tou ka, mèrsi bokou. Nou sa fini avèk in morso lanbians, parske la, nou la pa vi, parske lé kaméra lé tourné vèr nou, hein, mé de lot koté laba, néna in pakèt de moun, la, parske se soir, tout bann la antrin kuiziné, hein, la antrin fé pa mal de shoz, hein, antrin rakont zistoir, antrin blag in ti pé osi de tanzantan, de lot koté laba, hein. É bin, dan le dernié morso, tout bann la sa rozoinn anou isi. Lé bon ? Oui, y a pas de souci. Par contre, juste avant de, mi voulé juste dire que ce petit morceau qui arrive, Bra dsi, bra dsou, n'aurait jamais existé sans mon dalon Alix Bazin. Donc, mi fé ali in gro koukou. Alix, ben, merci. Voilà. Lé bon. Ok, Alix, de tout fason, bientôt, sé out tour la, ou vien isi osi, ou la. Out kanal lé noir. Ah ouais, out kanal lé noir, la. Mi koné pa kosa sa fé kui, hein, mé in afèr. Mi lès aou, nou sava ? Et juste des félicitations aussi, Alix vient d'être pépé. Papi. Ah, bienvenue au clan. Ouais. Ok. É nou fini la dsi, épi apré, nou nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Parole d'artiste. Un grand merci. Ok. Sur Kanal Austral, bien entendu. Yes. Ah, ok. Allez, nou retrouv la proshèn foi. É nou tap in ti pé la min, hein. Allez, on y va. Sofé, tchèp, tchèp, li sava. Ha, ha. Pilé, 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 sofé. In zoli ti fanm èk in dékolté abiz son sourir. Dan soiré bien antamé, ti bégin, ti bizou, ti vé pa largé. Rèv èk ti fanm la, ti viz laò dan sétièm sièl. Asiké froté, alimé dofé, son ti kou d'rin natirèl. Paré, sou ala nou dansé. Tienbo, tienbo, anvoyé, anvoyé. Zoli kafrine, ti pé dansé. Anvoyé, anvoyé, nout séga laba, zot la fine mélanzé, oté. Bra dsi, bra dsou, ala nou dansé. Tienbo, tienbo, anvoyé, anvoyé. Zoli kafrine, ti pé dansé. Anvoyé, anvoyé, nout séga laba, lamitié la sérié, oté. Sofé, baba, pilé, tchébélé, awa. Pilé, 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 sofé. Avèk inn, dé, troi, ti vé bien dansé, fé linvantèr. Bèl séga, zoli kalité, zoli manièr, zoli kado. Gèt in pé zétoil, la limièr klèr par koté laba. Zot dé tousèl ziska gran matin. Abiz pa. Bra dsi, bra dsou, ala nou dansé. Tienbo, tienbo, anvoyé, anvoyé. Zoli kafrine, ti pé dansé. Anvoyé, anvoyé, nout séga laba, zot la fine mélanzé, oté. Bra dsi, bra dsou, ala nou dansé. Tienbo, tienbo, anvoyé, anvoyé, baba. Zoli kafrine, ti pé dansé. Anvoyé, anvoyé, nout séga laba, lamitié la sérié, oté. Bra dsi, bra dsou, ala nou dansé. Tchoup, tchoup, tienbo, tienbo, anvoyé, anvoyé. Zoli kafrine, ti pé dansé. Anvoyé, anvoyé, nout séga laba, zot la fine mélanzé, oté. Bra dsi, bra dsou, ala nou dansé. Tienbo, tienbo, anvoyé, anvoyé, baba. Zoli kafrine, ti pé dansé. Anvoyé, anvoyé, anvoyé. Nout séga. Ouh la la la. Bra dsi, bra dsou, ala nou dansé. Tienbo, tienbo, anvoyé, anvoyé séga. Lamitié mélanzé, nout séga. Ouh la la la. Bra dsi, bra dsou, ala nou dansé. Tienbo, tienbo, anvoyé, anvoyé séga. Lamitié mélanzé, nout séga. Sofé, filé. Tchébélé sa baba, ha ha. Tchép, tchép, tapé, tapé, tapé. Un gros big up à mon ami Alix Bazin. Hey! Merci. Merci beaucoup.